Donk, bienveni dan lemision 11-11. Donk, dezole pou ti sousi teknik. Instan. Vwala. Eski sa ariv zot ki dan enn sitiasion kot zot ti gagn problem ek zot portab, portab la pe bege, li pa pe marse, li pe friz, pa kone ki'nn ariv li. Finalman, kan zot inn al get lor YouTube, zot inn al verifie, zot inn al get teknisien, teknisien dir zot koumsa, zot kone sel solision pou regle to problem lor to portab, se enn factory reset. E finalman, zot dir, "Me ok, dakor, parski mo anvi servi mo portab, mo pey li ase ser, donk nou fer enn factory reset." E ki arive ek portab la? Li revinn dan so leta orizinal. Savedir ki kan li ti sorti dan lizinn, li vinn dan sa mem leta la. E sa ariv zot ki dan zot lavi, zot santi zot inpe perdi, inpe friz, inpe bege, oubien inn kraze, kot zot ti pe bizin enn factory reset. Parey kouma enn teknisien kapav repar enn telefonn e propoz zot enn factory reset, Bondie kapav restor zot. Bienveni dan lemision 11-11, kot nou ena leplezir kapav koz lor laparol de Die, priye avek zot, e osi partaz bann temwagnaz. Azordi, dan lemision 11-11, nou ena leplezir pou kapav gagn lepaster Arnaud, ki pou prezan avek nou dan nou lemision, pou kapav diskit avek nou lor sa tem de restorasion la. Bienveni, paster. Bienveni a tou nou bann manm de lafami 11-11. Nou kontan de ski nou ansam avek zot e de ski sirtou nou gagn lokazion pas enn moman exsepsionel ansam dan partaz, priyer e biensir avek zot bann komanter ki anbelir sa moman de anrisisman ki nou ena ansam avek lafami lor nou platform 11-11. Ki manier twa, Steph? Sa va, inpe malad azordi, donk kikfwa si le son bon azordi, hein, se mo lavwa ki inpe pa tro bon. Ok. Donk, mo demann zot indilzans. E paster, azordi, nou tit, se Bondie kapav restor twa, kapav restor mwa. Nou gagn lokazion poz lakestion, se kwa larestorasion? Donk, mo rapel zot ki dan lestudio, nou ena lepaster Arnaud, nou ena mwa, e osi a la teknik, nou ena nou kamarad Ronan, ki pe asir laspe teknik. Donk, e nou swet zot osi labienveni. Nou pa pou tarde, nou pou al dan nou parti de priyer, de temwagnaz e de partaz, e kot nou pou explor azordi lapromes di zour ki se trouv dan Jérémie 30, le verset 17, ki dir nou, "Mais je te rétablirai, je te guérirai de tes blessures, dit l'Éternel." Nou pou get kelke version e sertin mo dedan ki nou pou kikfwa get enn lot version. Me mo demann zot res konekte, nou kapav pas enn ti moman ansam, enn moman beni, sou le regar de Die, an la prezans e sou led di Sintespri. Donk, a toutswit dan nou parti de priyer. Donk vwala, nou ena avek nou dan nou parti de priyer. Donk, mo zis sey pas bann komanter ki pe vini. Zordi pe vinn inpe diferaman ki lezot fwa, me sa va. Nou pou pran li koumsa. Donk, nou ena Chilia ki pe dir nou bonzour, li pe ekout nou depi YouTube. Marie-Noëlle ki dir bonzour lafami. Nou ena Véronique, fidèle au poste. Donk, bonzour Véronique, mo pe doute ki to pe ekout nou depi to latelie, donk mo espere ki to korek. Nou ena osi Megan ki prezan. Donk, bienvenue à tous. Paster, nou pe koz zordi lor le tem de la restorasion. E nou pou ankouraz nou bann oditer, nou bann internot, pou kapav partaz bann temwagnaz, partaz bann komanter, met enn kiksoz ki ti finn arive dan lasemenn, depi nou pa'nn zwenn lasemenn dernier, donk ena de semenn de temwagnaz ki zot inn garde, zot pou sirman avoye. Donk, me antretan, nou pou sey dekortik inpe le tem de zordi, ki dir nou Bondie kapav geri twa, Bondie kapav restor twa. E nou pe lir dan Zeremi 30, 17. E, paster, avan ki nou al lor le text, mo zis anvi donn laversion angle. E mo kone ki souvan nou dakor lor la, ki version angle, parfwa, li pli ris. Donk, mo pou lir li, dir, "But I will restore you to health and heal your wounds, declares the Lord." Se selman sa premie text la ki interes nou. Donk, "I will restore you." Laversion anglez parl de restorasion. E petet lapremier kestion ki mo anvi poz a nou paster, se, se kwa enn restorasion? Interesan, Steph. E se sa ki mo bien kontan avek laparol di Segner. Li pa tou sinpleman enn text ou de konpreansion, me seki interesan ladan, se ki nou pou al konpran. To kone, mo toultan kontan pran enn text dan so kontex pou ki nou kapav tir enn konklizion. E la, nou pe koz dan lepep Izrael. Ok, nou pe koz dan lepep Izrael ki ariv enn moman, li an kaptivite. Li'nn finn et deporte de so pei natal. Li pa'nn finn et deporte par swa. Li pa'nn finn et deporte par, li pa'nn finn ena opsion de sa deportasion la, me lepep Izrael inn finn et deporte par fors. An dot mo, li'nn trouv li dan enn sirkonstans, li'nn trouv li dan enn sitiasion ki li pa ti'nn priye pou sa, li pa ti swet sa, li pa'nn rev sa, li pa'nn demann sa. Ok? E la, li trouv li dan enn pei etranze, li trouv li dan enn sirkonstans ki vremem konplike, e kot ou va dir li pe gagn lopresion, li pe gagn stres, li pe gagn lanksiete, li pe gagn tou kiksoz negatif ki pe akapar ek li. E la, Bondie, atraver leprofet, revel li a Zeremi, dir li koumsa, "Zeremi, mwa Leternel, ok, mo pou geri twa e mo pou pans to blesir, mo pou pans to bann ple." To kestion se, se kwa larestorasion? Kan mo get sa text la, li fer mwa konpran ke larestorasion, se pa enn direksion de desant. Premie zafer. Larestorasion, se pa mo pe al ver ladesant. Okontrer, larestorasion, mo pe al ver lasansion. Ok. Mo pe monte. Kan Bondie, li pe parl isi de larestorasion, li pe fer referans a tou seki kapav et pozitif, konpare a lanegativite ki lepep Izrael pe traverse. Kan enn dimoun li restore, Steph, li pa al ver koumsa. Li al koumsa. Ok. E sa, li, mo pa kone si lodians pe trouv direksion de mo lame, parski li inportan sa, parski kan Bondie restor nou, nou pa al ver ladesant, me okontrer ki kan Bondie restor nou, nou al ver lamonte. Vedir nou al ver lesikse, nou al ver lareisit, nou al ver lopsion ki pli apropriye. Kan pena restorasion, nou al ver ladesant. Kelke tan de sela, kelke tan, de zour de sela, mo pe get enn ti video, mo krwar ki to'nn come across de sa video la e ki petet nou kapav osi partaz sa lor nou paz AWR, kot ena enn ti zwazo, ok, se enn video ki fer referans a ladiksion sa. Ok. Ok, enn ti zwazo, li ale tok, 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 li trouv enn boul zonn. Ok. Li pas ek boul zonn la, li get deryer. Apre, li kontign ale tok, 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 ariv enn lot moman, li retrouv enn boul zonn. Li pas ar li, li get deryer. Apre, li ale, li ale, li ale, ariv enn moman, li arete. Li arete, li get boul zonn la. Ok? Ok, ok. Avan, li ti zis pas ar li, li get li deryer. La, la, li arete, li get boul zonn la. Dan prosin etap, li arete, li sek boul la. Li trouv li koumans anvole. Ver lafin de sa video la, li montre ke efektivman, li ti enn ti zwazo ki bien fringan, bien happy, bien kler, mo pa dir kler an term de, wi, wi, ok? Wi. Li ti bien clean, ok? Li ti bien neat. Neat. Ariv enn moman ver lafin de lavideo, zwazo inn koumans fletri, deperi, inn deperi, inn vinn lour, so lapo inn koumans ramase e li tonbe. Kan nou pe koz larestorasion la, nou pe koz non pa ver, nou pe al ver ladesant, me nou pe al ver lasansion. Kan Die pe dir lepep Izrael, "Je te restaurerai", seki li pe fer lepep konpran, mwa, Leternel, mo fer twa leve. Lemo tradwi par restore is rise. Li fer mwa monte. Kan Bondie pe intervenir dan lavi enn dimoun, pena enn dimoun ki Bondie intervenir dan so lavi, li al ver ladesant. Petet bann dimoun pe poz zot lakestion la, Steph. Me, oh non, to pe dir koumsa, be, kan Bondie intervenir, li restore, nou pa al ver ladesant, nou al ver lamonte. Be, mo mama ti fidel ek Bondie, me li'nn mor. Ay. To konpran mwa la? Dimoun pe kapav poz sa kestion la. Me mo anvi rapel sa bann dimoun la. Nou kapav finn donn Bondie lapriorite, me nou zanfan inn konn enn fin trazik. Nou kapav finn donn Bondie lapriorite, nou ena Bondie, me mo'nn perdi mo travay. Ok? Me mo ti anvi rapel sa bann dimoun la. Mem si sa bann panse la defwa vini, me mo ti anvi rapel zot ke mem si inn gagn dese, mem si inn gagn dey, mem si inn gagn problem, inn gagn difikilte, inn gagn konplikasion, fode pa ki nou bliye ki kan nou avek Die, ena lesperans. Se pou sela nou ena Radio de l'Espérance. Radio de l'Espérance, se pa zis dir dimoun krwar, me dir dimoun ki ena lespwar, mem apre lamor. Mo pa pe anvi al dan enn lot size, ki larezireksion, me mo pe anvi tou sinpleman rapel nou bann ami fidel de nou paz 11-11, ke larestorasion, se pa ver ladesant sa, se ver lamonte. Enn dimoun ki akeyir Bondie dan so lavi, li pa kapav pe al konn zis lesek. Li konn sikse. Li pran letan probableman. Defwa larestorasion, li pa neseserman donn nou tou bann bien aksesib, disponib, a la porte de la min, me ena enn travay ki pe fer de linteryer, ki pou vinn enn refle de nou veki de lexteryer. E mo anvi kitfwa fer enn ti parantez, mo kone to dir to pa pou al lor sa tem de larezireksion, me mo anvi krwar ki dan set asansion de larestorasion, se enn asansion pou rapros nou davantaz de Die. E pou, dan mo persepsion de seki to pe dir, se ki nou tou kone ki lasansion iltim, lasansion iltim, se lesiel. Amen. E larestorasion iltim, se o zour de la rezireksion. Donk, larestorasion, li osi, ena so rol a zwe pou selwi ki fini ale. Li pa zis selwi ki ankor sir later, me ti parantez, ti parantez, me li inportan pou nou, ki nou rapel ki nou servi enn Bondie ki restore. E mo pran kelke komanter avan ki nou al lor, mo anvi rebondi la, dir ki, eski zordi nou ankor bizin restorasion? Me mo zis met sa la pou to reflesi touzour, me, e mo pran anmemtan bann komanter. Ena Megan dir nou bonzour, ena Marilyn ki dir nou bonzour, bonzour Marilyn, ena Viviane ki la, e ena Véronique ki dir efektivman a latelie, donk bon kouraz a twa, Véro. Marjorie ki dir nou bonzour, Teresa dir nou bonzour, Nat dir nou bonjour à tous, e la, notre amie Sheila, ki to konn tre bien, dir nou Bondie n'est pas l'auteur de nos souffrances, li akonpagn nou e soutenir nou. E an se moman, nou pe etidie avek le koleg, mem Ronan, le matin, nou pe etidie le liv de Job. Donk, e se enn liv zisteman ki rapel nou ke Die li prezan e ki Bondie kapav restore. Donk, e lakestion ki mo, kitfwa, mo pou aster dir li, se, eski zordi, Marilyn, Sheila, Nat, Véronique, Teresa, Ronan, Arnaud ou mwa mem bizin restorasion? Eski ankor bizin restorasion? Ya, mo panse, si nou pran lilistrasion ki to done dan lintrodiksion, nou portab inn bug, nou portab inn freeze, e nou pa pe gagn rezo, nou pa pe gagn network, nou pa pe kapav avoy mesaz. Souvan Aurélie, li dir mwa koumsa, "E, mo pa pe resi konekte, li pa pe resi fer sa, li pa pe resi fer sa." Mo dir li, "Tegn li, tegn li, restart li." E mo panse, Steph, li toutafe vre. Enn moman a enn lot de nou lavi, nou bizin enn restorasion. Nou bizin enn dezintoxikasion, an dot mo. Nou bizin ena enn pirz, nou bizin ena enn moman kot nou pas dan sa, mo belser kontan dir sa, nou pas dan sa kinke la. We, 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 nou pas dan sa faz difisil la, ki koumsi dir ki kan nou sorti, nou sorti diferan de seki nou rantre. Mo krwar kelke zane de sela, ti ena dan lekol saba, Le Creuset. Le Creuset, wi, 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 wi. Le Crucible. Ya, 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 ya. Donc la question aussi s'adresse aussi à l'audience. Donc, il y a Véronique qui a répondu, oui, c'est vital. Donk, Paster Arnaud deza reponn sa premie kestion la, me mo pou zis afis li. Ki kalite restorasion Bondie promet nou dan sa verse la? E Paster Arnaud ti pe ilistre sa e explik sa kouma enn restorasion ki permet nou et eleve a Kris, ki permet nou al pa an deklin, me okontrer, ver lasansion. Donk, me lakestion adres osi a vou, eski zot zordi zot bizin restorasion? E kifer larestorasion li ankor daktialite? A ki moman nou bizin restorasion? Eski nou bizin ariv lor enn pwin kot nou pli kapav, kot li vreman pe friz net, kot nou pli kapav servi portab la? Parski nou ena osi enn vilin manier, kan portab la inn koumans donn bann sign. Portab la, otan ki nou lekor, otan ki portab, li pa zis out of nowhere, li koumans. Li pou vini tigit tigit, li pou friz, li pou lag enn tigit, li pou tord enn tigit. Parey kouma nou lekor, li donn nou bann signal, enn ti douler lerin, enn ti douler zenou, enn ti lagrip. Me nou res forse, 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 ziska dernie ler nou retourn lopital kot nou bizin, lerla nou bizin, kouma dir, enn operasion pou. Donk, se press the button. Wi, donk, seki mo pe dir, se ki, finalman, dan tou sa la, a ki moman nou bizin sa restorasion la? E mo anvi poz zot, a lodians, sa kestion avan ki Paster Arnaud reponn. Donk, a ki moman nou bizin restorasion? Kifer li inportan pou zot antan ki oditer, antan ki individi, antan ki anfan de Die? Kifer zot santi ki larestorasion li inportan dan nou lavi kotidienn ou dan nou lavi? Donk, ena kek komanter ki pe rantre, mo pou lir li. Ena Loïc ki pe salie nou, Loïc ki pe dir nou, "Bonzour lekip." Donk, Loïc, ki ti an staz isi pandan enn moman, li finn et enn benediksion pou nou. E mo remersie Bondie pou so minister isi. Li pou kontign donn nou enn koudme, dayer, li pou vini taler pou donn nou enn ti koudme, Ronan e mwa. Nou salie li. Donk, vwala le komanter ki reponn a lakestion. Il y a Véronique plito ki pe dir, "Oui, c'est vital, la restauration." Il y a Benzema, Sébastien, nou, "Je puis tout par celui qui me fortifie." Mo extra kontan Sébastien. Toultan li vini, li amenn enn ti verse, li met enn ti mo ankourazman. Mersi, Sébastien. Zame trouv li de vizu, an tou le ka. Sa fer nou plezir enn zour kapav rankontre zot. Dayer, si zot anvi vinn dan studio enn zour, pa ezite, nou laport gran ouver, hein. Donk, Marie-Noëlle ki dir, "Wi, nou ankor bizin restorasion, li inportan." E la, Marilyn ki pe dir, "Ah oui, on n'est rien sans Dieu." E Sébastien ki ansene pou dir, "Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement." Il y a aussi Loïc ki dir, "Christ est notre rocher, notre lumière et notre sauveur." E la, Véronique pou dir enn kiksoz ki siper interesan, enn servicing spiritiel. Mo ti kontan to elabor lor la, Véronique, pou donn nou exakteman ki to pe rod dir. Ki prosede. Mem si nou ena lide de se konsep de servicing e de restorasion. Donk, mwa ki ena loto, Paster Arnaud ki ena loto ou motosiklet, nou kone ki enn moman done, loto la, li pa kapav res kontign roule, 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 roule. Donk, bann lesans roule, bizin tanzantan met enn ti presion, bizin tanzantan, e sirtou bizin enn moman done, arete, met dan garaz, mekanisien met lame ladan, tir delwil, refresh li. Donk, pa ezite met osi zot bann komanter. Donk, Paster Arnaud, a ki moman nou bizin restorasion? Mo panse, ariv enn moman, Steph, se kan nou les nou ale tro a la deriv, e kan zot pou lir le sapit 30 du liv de Zeremi, zot pou lir le soutit de sa sapit la, se le retour de la captivité et le rétablissement d'Israël. Vedir Izrael inn al a la deriv pandan de nonbre ane, Steph. Linn trouv li a la deriv, linn blese, bann nasion inn opres li, li viv dan lanksiete, li plante, se pa li ki rekolte, li fer zanfan, se pa li ki profit le fruit de ses entrailles, e so blesir li vif, e finalman, li pe plingn de so sor. Bondie dir li koumsa, "E, pa kas latet twa, me," e zot pou trouve ke le mo "mais je te guérirai", se ki Bondie kone kan nou nepli kapav tini. Bondie, li kone kan nou nepli kapav tenir le kou. E se la ki li azir. Larestorasion vinn a ninport ki moman. To restorasion vinn a enn moman kot li pa neseserman mo moman a mwa, Steph. Ronan bizin enn restorasion ki pa neseserman ki to bizin sa a sa moman la. Sakenn dantre nou, nou gagn bann restorasion, to loto e mo loto pa al dan servicing dan mem mwa, dan mem dat, dan mem lane. Kifer? Parski sakenn itiliz li dapre sertenn nonb der, sertenn milaz ki li fonksione. E nou osi, depandan lavi ki nou viv, lavi agreab ou dezagreab, boukou dimoun panse se parski nou lir parol Bondie, nou al legliz, nou priye, ki nou pa bizin enn restorasion. Sert, nou bizin enn restorasion. Enn servicing, si mo pran lexpresion de notre amie Véronique, enn servicing spiritiel, li neseser. Kouma nou kapav fer enn servicing spiritiel? Kouma nou kapav fer enn vidanz spiritiel? Li pe explik sa. Et Véronique pe zisteman pe dir, je voulais dire, comme un véhicule a besoin d'un entretien pour bien fonctionner, notre esprit a aussi besoin d'un entretien spirituel pour rester fort, retrouver la paix et garder une bonne relation avec Dieu. Mo ti pe dir ki dan set mem panse, enn servicing spiritiel, li pas par enn moman de resours spiritiel. Nou pran enn poz, nou pran enn break, li kapav lematin, tre to, avan ki lalimier koumans alime, avan ki nou rant dan nou bann aktivite, li kapav pran enn zourne ou enn demi-zourne an natir, e ena enn plas ki partikilierman, mo pa pou dir de ki landrwa il s'agit, ki kan mo ti laba, mo ti trouv sa mari fun, ki kan mo gagn ler manze, kan mo pe al manze, e mo pran mo dipin, mo asiz lor enn ros dan bor lamer, mo manz mo dipin, Steph. Enn plezir imans, sa, Steph. Dan to ler de dezene, to pa neseserman to bizin asiz otour enn latab, to pran to lipie, to met dan disab, to asiz lor enn ros, to asiz lor enn bor laplaz. Se mem dipin ki to ti manze dan enn mall, se mem dipin ki to pe manze, me avek enn lot lapresiasion. E la, sa restorasion, ouais, sa resourse. Exactement. Alor, sa restorasion spiritiel la, li pase pou mwa. Dayer, ti ena enn prezidan, kelke tan de sela, li ti pe dir koumsa ki tou paster bizin ena enn retret spiritiel personel. Kot li bizin koupe, li bizin pran enn poz, li bizin pran enn break, li bizin al resours li. E pou mwa, Steph, meyer fason ki mo kapav resours mwa, Steph, se kan mo rant lakaz, ki kan bann zanfan napa la, oubien zot inn al kot zot matant, oubien zot avek Aurélie, zot inn al dan enn plas, mo rantre, Steph, mo pran enn liv. Mo pran enn liv ek enn kreyon papie, Steph. Mo lir. E mo santi mwa resourse. E bann dimoun ki gagn akse ek mo bann liv, mo ekrir mo bann ti lapriyer, mwa. Wadir mo pe trouv enn ti fraz la. Mo ekrir, "Oh Lord, help me. Oh Lord, handle this to me." Vedir, mo fer aski sa pou mwa, mo liv de resours inn vinn enn deziem liv ki momem mo'nn ekrir parski mo santi mwa restore. Pou konklir lor sa kestion la, enn restorasion spiritiel, enn servicing spiritiel, se sa moman kot zot ek mwa, kot lafami 11-11, pran enn moman personel pou li. Et sur cette note, mo ti a kontan invit chacun d'entre nous, différemment de zot semenn, kot zot ete an se moman, pran letan. Pran letan, priye. Personelman, demann Bondie kapav restor zot. Amen. Donk, nou pou osi fer de mem, paster, nou pou fer enn priyer personel, kot nou pou dir Bondie, me restor nou. Il est vrai ki bann dimoun ki pou get sa video la, pou tom pil pwal dan sa ler la, e pou trouv enn moman de silans. Nou zis rapel zot ki nou enn moman de priyer personel. Donk, si zot pas tom zis lor sa moman la, nou invit zot osi kapav priye individielman, e nou pou kapav kontigne apre. Donk, nou prezant nou devan Bondie, nou dir, Bondie, ayla. Mo'nn kase, mo'nn brize, mo pe friz, mo pe santi mo pa pe gagn signal, pa pe konekte, mo santi mo pa pe kapav avanse dan mo lavi. Dir nou met enn poz e mo bien kontan Belinda so komanter ki li mete pli to. Li dir koumsa, li servi le psaume qui est très connu, "Arrêtez et sachez que je suis Dieu." Anou arete e nou rekonet ki Bondie li vivan e nou redemann li enn restorasion. Prions. Amen. Amen. Donk, ena de komanter ki pe ankor rantre, Sheila ki pe dir, Seigneur, tu es mon puissant refuge. E mwa, restore, pou mwa, le mo restore, se enn mo ki rapel mwa toutswit le psaume 23, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer, il restaure mon âme. Donk, pou mwa, se enn text biblik ki rapel mwa e ki evok kot mwa sa restorasion la, se bien le psaume 23. Vas-y. E le mo restorasion, Steph, to pe azard twa lor enn terin danzere. Mo pe dir lor enn terin danzere. Se mo terin. Mo bien kontan le psaume 23. Mo pa kone konbien version de predikasion mo ena dan le psaume 23. A sak fwa ki mo lir li, se pa enn psaume ki vinn rasi ariv enn sertenn moman. Okontrer, se enn psaume ki koz ek mwa regilierman, se enn psaume ki, to kone ke la restorasion ki David pe dir, il restaure mon âme la. Se pa zis enn restorasion fizik, sa, hein. Kan David pe dir, il restaure mon âme, David pe koz enn restorasion spiritiel, pe koz enn restorasion emosionel. Parski David, so lanfans, pa ti fasil, li. So lavi maryaz, pa ti sinp. So lavi familial. Pa ideal. Pa ti ideal, pa ti alez. Me dan tou lespas, dan tou sfer de lavi de David, nou trouv ki li gagn bann defi ki koz avek nou aktielman. Ki paran ki aktielman pena zanfan ki revolte avek zot? Ki paran ki ariv enn sertenn moman, kot ou va dir li pa trouv so zanfan ki pe pran enn move semin? David inn pas par la. So zanfan pe vinn touy li. So zanfan, so fami revolte kont li. Ki fami ariv enn moman, pa inn gagn difikilte ek zot bann boparan? David, ti ena sa. So boper pe rod li. So boper pe rod lasas li, Steph. Ki fami ki ariv enn moman, zot pa gagn konfli ant frer ek ser? E mo kontan fer dimoun riye aktielman dan nou kontex 2026, bann frer, ser, zot gagn lager akoz kart pansion mama, papa. Sa pou zer sa kart la. Ena dimoun zot anvi gagn zis kart pansion, me pa anvi gagn paran. To konpran mwa la, Steph? Pov paran. Pov paran. Wi. Ok? David inn pas par la. Ki zanfan ariv enn moman ou va dir li pa resanti? Mem si bann paran, sa me ki to rant lor enn terin danzere. Wi, me se ma resers lor restorasion an mem tan. Hein? Li fer nou konpran ki David, dan so fratri ki li ti ete, li pa ti le bien-aimé. Bannla dir li, wi, nou konn la malice de ton cœur. Nou kone ki to ena enn lespri diferan, ki to'nn vinn la zis pou get lager, to pa'nn vinn la pou vinn donn nou manze, swadizan. To konpran mwa? Parski li ti le dernie de la fami, li pa ti ena okenn konsiderasion. Ki zanfan ariv enn moman, li pa santi li, ki so mama, so papa pa kontan li. Mem si mama, papa kontan li, li dir, "Ouais, tu m'aimes pas, toi, pourquoi tu fais pas ça avec moi?" To kone mo pe dir twa la. Wi, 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 wi. Donk, ki dimoun pa'nn pas ladan, Steph? Kan nou analiz lavi de David, kan li dir, "Il restaure mon âme" la, pou mwa, li pe koz lor enn restorasion total, sa. E kan to get le mo gerir, to vinn lor la apre la, non? Bien, se sir, se sir. Nou gard sa pou taler. Vwala, nou gard sa pou taler, hein, nou gard sa pou taler, nou gard sa pou taler. Sa koumans prese la. Donk, efektivman, nou vinn lor mo gerir, nou rapel zot ki nou pe lir le verset du jour, le promesse de la semaine, se trouv dan Jérémie 30, verset 17. "Mais je te rétablirai, je te guérirai de tes blessures, dit l'Éternel." Nou finn koz, je te rétablirai, restore, hein, an angle, nou koz restore, nou atard nou sur le term restorasion. Aster nou pe koz la gerizon. E lakestion ki nou finn prepare pou sa semenn la, e lakestion ki sadres a tou lemond, bien sir, ki lespwar sa promes la donn nou, donn bann dimoun ki krwar ki zot lavi inn kase, inn brize, li malad, ki bizin gerizon? Ki lespwar sa promes la donn bann dimoun ki krwar ki zot lavi inn fini, ki zot dan dife, sa blesir la pa pou kapav geri? Ki lespwar? Nou dan Radio Espérance, nou pa pou kapav pa koz de lesperans, pa koz de lespwar. Dayer, se la sel radio ki zot pou kapav vire tourne lor zot FM, AM. Vinn lor internet plito, vinn lor Facebook, vinn lor Radio Espérance, se sel radio ki pou koz zot enn mesaz desperans, enn mesaz damour, enn mesaz de pe. Donk, me vwala, lakestion s'adresse à vous. Ki lespwar, ki lesperans sa donn nou, nou ki krwar ki nou finn et brize, ki nou finn et kase, ki pena, nou pa kapav fer nanye, kot psikolog inn dir pa kapav, dokter dir pa kapav, ki lespwar sa donn nou? E paster, mo pa kone si nou trouv sa video la, pou mo maryaz, mo fotograf, sete Nicolas Fanny. Nicolas Fanny, se li osi ki fer lemision Les Mamours. Pa kone si zot gete video Les Mamours, li ek so madam fer. Wi, trouv zis misie la. Wi, misie. Madam osi. Ah, madam osi, ok, ok. Donk, se enn video ki inn ase boulvers, mo panse, Lil Moris an antie, kan zot finn anonse ki zot pe redwir, zot pou aret fer video parski zot bizin rant dan enn konba, dan enn journey, dan enn lit avek zot garson, mo pa rapel laz, me vi ki sete piblik, mo pou dir kanmem le nom, Gabriel, ki finn atin de lisemi. Donk, ki lesperans ena pou sa bann paran ki pe santi, oubien bann zanfan ki santi zot brize? Ki lesperans sa mesaz la ena pou sa bann dimoun la? E kan to get sa, mo pa kapav anpes mwa, mo larm koul tousel akoz mo santi mwa konserne, mo ena zanfan sa laz la, e kan mo realiz laporte de lasoufrans e de seki zot pou bizin andire, de seki zot bizin pase, de lalit. E se bann dimoun ki ena lafwa, zot pe dir priye. Donk nou pou dayer priye pou zot. Me ki lespwar sa text la vinn donn nou zordi dan lemond kot lekanser pe fer ravaz, kot maladi pe domine, kot lasoufrans li prezan. Ki lespwar sa promes la donn nou zordi, donn twa zordi? Steph, li vreman challenging kan nou pas dan bann sirkonstans e mo rasir lafami ki nou pou port so zanfan, zot zanfan dan lapriyer. Ena boukou kiksoz ki nou antan ke, mo pe dir, mo pa pe dir paster, mo pa pe dir antan ki om de Die, mo pa tro kontan servi sa bann term la. Mo dir, serviter? We, antan ki imin, antan ki imin, li difisil defwa pou trouv le mo ou pou al konpran mekanik Bondie. Li vremem difisil, li vremem konplike. Yer mo pe desann lakaz, mo pe retourn lakaz, enn dimoun pe koz ek mwa, li dir mwa, "Paster, ena enn bonn nouvel." Mo dir li, "Ki'nn arive?" Li dir mwa koumsa ki so misie inn geri d'enn kanser staz 4. Amen, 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 amen. To pe swiv mwa la, staz 4. Geri, mari konba, zot inn fer enn scan, mo pa sit le nom parski mo pa gagn lapermision. E li dir mwa, e dan lazwa ki mo'nn finn ena, mo'nn dir li, "Amen, alelouya, Dieu est bon." Amen. Se enn deziem Lazar ki, wa dir, inn sorti parmi lemor, vinn parmi levivan. Ena bann kiksoz ki nou kapav explike, Steph, ena bann kiksoz ki mo pa kapav explike. Mo pa kapav konklir, me enn zafer ki mo kone, enn zafer ki mo kone. E le paster David ki ti la de trwa zour avan mwa. Yer, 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 dan emision Anou Koz Koze. Donk, wi. Anou Koz Koze. Wi, wi. Ok? Dan lemision Anou Koz Koze, anmemtan mo profite pou fer enn promosion. Seswar, li pe fer enn kozri lor le Dieu de la rencontre dan la kongregasion de Bambou. Ok? Santi zot lib si toutfwa zot la, si toutfwa zot ena enn moman, li plis enn moman de partaz, de resours spiritiel. Se pa enn kanpagn devanzelizasion kot nou pres bann doktrinn. Se enn moman kot nou pe resours nou spiritielman. Le Dieu de la rencontre, ou le Dieu qui vient à la rencontre. E li ti pe zis dir dan so prezantasion de lindi, li dir, "C'est un ennemi qui a fait cela." Lobzektif de Satan, se sem lazizani. Se sem le troub. Lobzektif de Satan, se deranz nou konfor, se amenn nou ver laperdision. Sa, se so lobzektif. Me mwa, mo pou dir ke dan bann sirkonstans ki nou traverse, se pa Die ki permet nou. Mo krwar mo ser ki ti fer referans a sela. Oui, il n'est pas l'auteur de la souffrance. Il n'est pas l'auteur de la souffrance. Dieu, effectivement, il n'est pas l'auteur de la souffrance. Me le mo « je te guérirai » isi amenn nou a enn mo ebre ki signifi wholeness. La guérison de Dieu, se pa zis enn gerizon zis dan sa pwin la. mo ena enn pwin la, mo ena enn blesir la, li pa zis geri sa blesir la. When God heals, he heals from head to toe. Amen. Kan Bondie vizit enn dimoun, kan Bondie geri enn dimoun, se a wholeness healing. Se enn gerizon ki pran nou, mem si sa blesir la pa geri, Steph, me li donn nou enn lot manier pou et geri par li. E li, mo pa dir ki nou kapav interchange healing and restoration. Ah, me ou pe dir sa, mo pe zisteman fer enn ti resers lor letimolozi de gerizon. Dir twa ke lebre se rapha, rapha, e le sans de rapha, la racine signifie guérir, restaurer la santé, réparer, rendre entier, whole, wholeness, yeah, yeah, yeah. Rétablir, soulager une blessure. Ouais, ouais. Alor, ki kan Die li pe dir au peuple d'Israël, « Je te guérirai » isi, li pe koz de seki enn gerizon konple, enn gerizon ki vizit lindividi konpletman. E se seki Bondie anvi fer avek le peuple d'Israël, e se seki Bondie pe introdwir a son pep isi, a Lil Moris kom ayer, an Frans, a La Réunion, an Afrik di Sid, partou atraver lemond, se se Die ki restor lindividi. Se se Die ki geri lindividi. Mo'nn al fer lonksion ek plizier dimoun, mwa, Steph. Mo'nn al fer lonksion, mo ti lopital semenn dernier, samdi dernie, mo'nn pas tou mo lapremidi pou vizit bann dimoun, pou fer lonksion lor bann dimoun, se pou priye ek bann dimoun. Mo'nn fer lonksion. Lonksion, se pa enn dernie sakreman. Lonksion, mo pa pe dir nonpli ke se enn dernie rekour. Lonksion, mo'nn toultan persevwar li, nou pe dir, Die, medsin nepli kapav fer nanye, imin nepli kapav fer nanye, pran le kontrol, twa. Souvan, bann lonksion inn konklir avek bann dese. Me mo rasire ke avan sa dese la pran plas, inn finn enn restorasion de lindividi, de linteryer, enn gerizon spiritiel, inn finn enn vizit de lapar de Die dan lavi de set personn. Sert, nou kapav, nou maladi amenn nou a lamor, kouma li pou dir avek le mesaze, kan li gagn le mesaz de Lazare, son ami, celui que tu aimes est malade, li pou dir, cette maladie n'est point pour la mort, mais cette maladie est pour la gloire de Dieu. Mem si Lazare, apre so rezireksion, li'nn remor. Ok? Li'nn remor parski Lazare nepli la. Li'nn remor. Me so rezireksion inn demontre lapwisans de Die. Amen. Vedir ki kan dimoun li et vizite par Die, se ki nou anvi demontre ke Die, li ena ankor touzour lakapasite. Li ankor touzour ena lakapasite. Nou kapav, sert nou malad, me nou pou mor apre sa maladi la. Nou kapav pa pou mor ek sa maladi la, me nou pou mor dan enn lot sirkonstans, dan enn lot rezon, pe inport de seki li ete. Ok? Me lagerizon de Die, se enn gerizon ki pran lefe de linteryer de lindividi. This is the wholeness. Ah, sa fer di, paster, seki ou pe dir sa, sa fer dibien, hein. Mo sir ki zot ki pe get nou atraver lekran, kot zot ete an se moman, ki zot travay, a lamezon, zot pe kapav konpran linportans, e paster pe koz ek so leker, li pe explik nou sa, set gerizon la, e nou lapriyer, se ki zot kapav viv set gerizon la. Nou pou dayer pas enn moman de priyer, donk pa ezite met zot bann size de priyer an se moman. Antretan, mo pran bann komanter. Donk, ena, mo sey regagn bann text apartir de ou nou finn lese taler la. Donk, il y a Sébastien qui vient, rien n'est impossible à Dieu. Il y a Sheila ki pe dir nou, non, Sheila sa? Ah, Nat ki pe dir nou, dans les moments de détresse, il faut laisser Dieu prendre le contrôle. Les médecins ont leur mot à dire, certes, mais laissez Dieu dire le dernier mot. Nous avons fait l'expérience avec ma petite fille. Dieu restaure, Dieu guérit. E nou finn koz d'enn zanfan ki zisteman ti atin de kanser osi, hein. Donk, nou remersie Bondie, nou loue le nom du Seigneur pour cela. Marie-Line, nou, l'espoir, c'est que Dieu a toujours le dernier mot. Sébastien dir nou koumsa ki tout est accompli. Belinda dir, bien compliqué, Dieu est présent dans nos souffrances. Ena osi Manessa Potigadou pe dir nou, Dieu envoya sa parole et il te guérit. Donk, vwala enn pe le komanter, paster. Nou pas dan moman de priyer. Il y a aussi ta sœur, enfin, ta sœur, Sheila ki dir nou, ta sœur, quand le malade n'est pas sûr de guérir, la perspective change, la perspective de vie change. Donk, mo pa kone si pou anvi devlop lor la. Me vwala, nou pas dan moman de priyer, nou pou demann a Die de gerir tou seki pe bizin gerizon an se moman, ki pe ekout nou, swa an se moman an direk ou seki pou get sa video la apre, nou pou reklam la prezans de Die e la gerizon de Die dan notre vi, ki swa enn gerizon spiritiel, enn gerizon fizik, enn gerizon emosionel. Bondie, kouma paster Random finn rapel nou, kapav geri nou de nou let tou antie. Parey kouma nou koze, li restaure mon âme, e la nou pe koz d'enn gerizon antie, total de nou lekor. Donk, se ki lespwar ki nou ena dan sa text la, se la kestion ki nou pe poze. Vwala enn pe la repons di paster. E nou pou pas enn moman de priyer, paster, wi, nou priye pou nou, nou priye ansam. Avan ki nou pou pas a la trwaziem kestion ki pou et antreteni dan nou refleksion spiritiel. Donk, nou zis prepar zot, oditer, ki la kestion ki pou ena pou la trwaziem kestion pou la refleksion spiritiel, se kouma nou kapav resevwar restorasion ki Bondie anvi fer dan nou lavi. Kouma pou resevwar sa restorasion la? Sa kestion la pou et aborde dan la trwaziem parti de refleksion spiritiel. Me antretan, nou pe priye pou zot, nou pe priye pou tou bann malad, e enn panse spesial pou Gabriel, ki ena enn konba kont lamaladi. E nou leker, nou lapriyer tou antie avek set fami, lafami Fanny. Donk, paster? Nou priye ansam. Nou priye. Papa, nou anvi remersie twa de seki nou gagn lokazion pou priye ansam avek lafami virtiel. Alor ke nou trwa, nou dan le studio isi, le studio AWR, Radio d'Espérance, ki amenn lesperans dan lavi, dan lakaz, dan fami, dan lexistans de dizenn e de santenn de personn. Nou anvi priye pou ke sak personn ki nou reprezante lor sa platform la, sak fami ki nou pe reprezante, kapav gagn lavizit de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Li ki mor pou nou, li ki resisite. Twa, Zezi, ki ena an twa lakapasite, twa ki ena an twa lavi eternel, twa ki ena an twa le pouvwar de restore lezindividi, mem pou gerir bann malad, mem pou resisit lemor. Dayer, avek twa, Zezi, le bwate marse, lezaveg trouve, le steril anfante, le paralitik sot de zwa. Wi, Segner. Wi, Per Seles, to ena le Die ki an aksion. To le Die ki an aksion parski depi le komansman, to finn toultan azir an faver de te bienneme. Mo priye azordi, Per, ke tou se e sel ki atin d'enn soufrans, atin d'enn maladi, e ki li posib det geri ou difisil pou trouv lagerizon. Me nou priye, Per Seles, ke sak personn livre zot konba o nom de Zezi. Wi, Segner. Livre zot konba an selwi ki dir nou, "Je suis avec toi." Ki nou pa resanti to labsans, me ki okontrer nou santi to prezans kouma zame nou resanti li dan lepase. Wi. Ki to tenir nou lame dan to lame, to port nou dan to lebra. Mo pans a notre ami Gabriel, cet enfant ki an bezwin de to lintervansion. Wi, Segner. Pa refiz intervenir, Segner. Fer li pou laglwar de ton nom. Wi, Segner. Relev set anfan. Soutenir leparan. Ouver bann laport pou sak fwa ki zot pou al ver enn posibilite. Montre nou ankor enn fwa to grander. Mo beni to nom, Per, deski to pou aport sa gerizon total e absoli, larestorasion neseser dan lavi de sak personn, e ke nou tou nou kapav les nou lavi et inpregne par twa, kar se dan le nom, dan le merit de Zezi ki nou pe priye, Per. Amen. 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 Vwala, lezami, donk, nou pou pas biento dan nou parti de refleksion spiritiel, kot le paster Arnaud pou abord lakestion, kouma nou kapav resevwar restorasion ki Bondie anvi donn nou dan nou lavi. Me avan sela, mo ti a kontan zis partaz avek zot ki le paster Arnaud finn fer referans a sela. Nou ena enn emision ki finn et lanse le mardi. Nou ti promet zot ki nou ti pou diversifie nou programasion avek mintnan bann nouvo lekipman e bann nouvo dimoun ki pe vinn donn nou koudme, avek la personn de Juliette. Donk, nou ena enn emision ki apel Anou Koz Koze. Donk, se enn emision ki parl de gran konversasion, de tematik sosietal, kot lor lakominikasion, lor lefinans. Dayer, se dan bann tem, se sa kontan ki nou aborde dan sa emision la. Pa ezite, nou ena finn gagne yer le paster David Jenna ki finn koz avek nou lor lazestion de konfli. Donk, mo pou met le lien an komanter. Zot kapav al verifie, al check sa video la. E li kapav ed zot dan zot koup, dan zot fwaye, dan zot relasion, o sein di travay ou mem avek zot bann zanfan. Pa ezite, ena bann informasion ki nou dir an angle valuable, kapav ed nou dan lavi toulezour. Donk, enn nouvel emision ki apel Anou Koz Koze, le mardi a 11 er. Donk, avek Juliette e se intervenan ki nou pou gagne ofiramezir. Donk, sa se enn parti promosionel pou la nouvel emision ke AWR, Radio Espérance, pe lanse, Anou Koz Koze. E mo invit zot al ekout lemision de yer ou mem avan sela, kot nou ti koz lor lefinans. Donk, bonn ekout a zot. Donk, me pou toutswit, pou toutswit, mo invit zot kapav res konekte e nou pou, avek le paster Arnaud, dekortik la trwaziem kestion, kouma nou resevwar larestorasion. A toutswit dan nou parti de refleksion spiritiel. An tou le ka, mersi deski zot res konekte avek nou. Li enn plezir pou konklir sa moman la avek zot. E mersi deski zot fer le swa pou et informe de set esperans ki nou partaze sur la radio e lor nou platform 1111, emision ki pran plas tou le merkredi. Nou ere deski nou kapav partaz avek zot la trwaziem kestion, kouma nou kapav resevwar sela. Me zot kone, li bien inportan. Mo rapel sa ti zistwar de enn garson ki al dan enn laboutik pou li aste enn bonbon. Li rant dan sa laboutik la avek so kelke roupi, les nou dir li, so kelke roupi, so bann ti sou, e li pe dir misie la, le boutikie, ki li anvi enn bonbon. E misie la, li telman zenere, li telman kontan trouv sa garson la, li dir li koumsa, "Be, ekout, met to lame dan bokal, met to lame dan poban," mo pa kone ki sa poban, "met to lame dan sa po la e pran bonbon, kantite bonbon ki to anvi." Garson la dir li koumsa, "Non, non, non, met to lame ou." Misie la dir, "Non, non, non, met to lame twa dan sa poban la pou ki to kapav pran bon kantite bonbon ki to anvi." Garson la dir li, "Non, misie le boutikie, silvouple, met to lame ou, tir bonbon ki ou anvi tire pou mwa." E le boutikie dir li koumsa, "Be, kifer to anvi ke se mwa ki tire?" Garson la dir li koumsa, "Parski mo lame tro tipti. Kan mo lame pou rant dan sa bokal la pou tir tigit bonbon. Me kan ou met ou lame, ou pou kapav tir pli boukou bonbon, parski ou lame pli gro ki mwa." Interesan, intelizan, le garson. Eski nou pe resevwar lakantite de benediksion ki Bondie ena pou nou? Eski nou ouver nou lame bien gran pou kapav resevwar? Zot kone, tan ki nou pa met nou lame dan lapozision pou resevwar, zame li pou poz dan nou lame. Kouma nou kapav resevwar labenediksion di Segner? E mwa, mo pou dir ki li sinp. Le text de Jérémie 30, verset 17, enn sapit avan, dan le sapit 29, li pou dir nou, "Je connais les projets que j'ai formulés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Vous m'invoquerez et vous partirez, vous me prierez et je vous exaucerai." Verset 13, enn verse inportan. "Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur." Le swa pou nou. An dot mo, Koup di Mond inn fini, bal la, boul la res dan nou kan. Se nou ki bizin kone dan ki direksion ki nou anvi ale e ki nou anvi fer avek sa. Li dir nou koumsa, Bondie ena pou nou enn proze, Bondie ena pou nou larestorasion e lagerizon. Eski nou, nou dispoze pou resevwar li? Eski nou, nou anvi resevwar li? Eski nou, nou anvi les nou lavi et fasone, et modele, et dirize par le Segner? E sa, li tre inportan, mezami. Li tre inportan pou nou kone ki nou anvi fer ek nou lavi, kouma nou anvi trouv plan Bondie azir dan nou lexistans, kouma nou anvi trouv plan Bondie manifeste dan nou kotidien. E li dir nou koumsa, si nou resers li de tou nou leker, li pou akord nou seki nou dezire. Vous me cherchez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Ena boukou dimoun mo kotwaye, mo osi mo poz mwa lakestion. Mo osi mo enn dimoun ki a la resers. Mo pa'nn dekouver tou, mo pa'nn rankontre tou, mo pa'nn dekouver tou, mo ankor pe aprann, mo ankor pe dekouver, mo ankor pe a la resers, e mo kapav dir zot ki toulezour ki mo viv lor later parmi le vivan, mo al dekouver bann kiksoz ki mo pa ti kone. Samdi, mo anplin lapres, mo anplin predikasion. Yer dan mo sesion de travay, dan mo sesion administrativ, mo pe koz ek bann dimoun, mo dir zot koumsa ki mo'nn fer enn switch dan enn predikasion ki sorti dan Lansien Testaman, vinn dan le Nouvo Testaman, e dan sa predikasion de sa Nouvo Testaman la, de sa text de Nouvo Testaman la, mo'nn al dekouver enn kiksoz on the spot. Dan lapredikasion, mo al dekouver sa. E la, mo krwar ke se linspirasion, mo krwar ke se enn verite ki ouver mo lizie dan sa text la. Mo anvi tou sinpleman rapel zot ki nou kapav resevwar labenediksion kan nou ena se dezir ardan, sinser, otantik. E yer, kan mo ti rant lakaz, mo ti pe travay, mo ti pe ekout lemision Anou Koz Koze, e le paster ti fer referans a enn term ke le term esap mwa, me li ti pe dir koumsa ki pena makiyaz ladan, pena plastik ladan, ena zis lotantisite. Pena okenn kiksoz ki nou pe anvi ameliore. Non, non, non. Kan nou deside pou al resers Die de tou nou leker, Bondie fulfil, Bondie akonpli so promes. Kouma nou kapav les larestorasion e lagerizon pran plas si zot ek mwa nou dir, Seigneur, viens aujourd'hui. Pran twa seki to ena pou mwa, amenn li dan mo lavi. Pran twa seki to ena pou mwa, amenn li dan mo lexistans. Bondie pou fer bann mervey odela de seki nou oze espere. E mo belser, enn parmi mo bann belser pou dir, mezami, mezami, nou pou et etone, nou pou et emerveye, nou pou et sirpri, soke, bous be, kan nou pou trouv lame de Die azir dan nou lavi. Boukou dimoun, malerezman, zot enn tipe ezite pou fer le pa, pou les Bondie azir. Me Bondie, li'nn pre li. Li, li'nn pre. Eski nou, nou anvi lans le depar? Eski nou, nou lor lalign di depar e nou pe atann zis sa kout son de depar, go! Pou ki nou kapav, nou, an dot mo, nou pe dir, bon, Bondie, mo donn twa laposibilite, azir. Mo donn twa laposibilite, fer seki to bizin fer. Mo donn twa le libre swa. Ena bann dimoun, zot inpe struggle a sa. E bann dimoun, zot pou apel sa dan le term angle, surrender. Surrender, se pa enn lot term ki bann dimoun, zot pou apel sa lâcher prise. Lâcher prise, se pa kot nou nepli, non, non. Lâcher prise, pou mwa dir, Seigneur, mo'nn fer mo par, mo'nn rod fer tou seki mo kapav, me mo pa pe abouti a nanye. Me mo pe donn twa laposibilite pou ki twa, to pran le kontrol. E kan nou les Bondie pran le kontrol, se enn restorasion, se enn gerizon. Nou kone kouma li kapav koumanse, e sa animatris d'enn radio ki mo bien kontan ekout li, e li kontan dir, nous savons comment ça commence, mais nous ne savons jamais comment ça se termine. E se seki Bondie anvi fer. Nou pa kone, nou kone kan li pou koumanse, nou kone ki moman li pou koumanse, me nou pa konn zame lakonklizion de seki Bondie ena. Mo pa kone a ki pwin sa zistwar la vre. O kouran de lasemenn, Koup di Mond inn fini, mo pa ti'nn soutenir okenn lekip partikilierman pou lafinal, me mo ti'nn soutenir mo lekip, mo enn die hard, mo pou toultan soutenir le vert et le jaune, Brezil, e li'nn ale inpe boner, se pa grav, se pa grav. Me mo pa atas mwa okenn lekip, parski mo pa plor pou okenn lekip aktielman. Final mem, mo'nn get zis enn sel mitan, apre mo pa trouv nanye ki pe arive, mo'nn tegn, mo'nn ale. An pasan, mo'nn get enn sel foutbol, enn sel match foutbol, full, enn sel. Mo pa pou dir zot lekel lekip, enn sel mo'nn gete, tou, enn sel. Anyway, mo pe anvi tou sinpleman dir ke nou pa kone, nou kone kouma li pou koumanse, me nou pa kone kouma li pou fini. E mo pa kone momem mwa. E mo ti pe dir zot ki mo ti pe get sa komanter de Lamine. Lamine Yamal. Nirmal. Mo'nn trouv enn ti zistwar de 21 minit, enn tigit long pou mwa, 21 minit, pou ekout enn dimoun koze, get kelke foto. Me mo'nn ekout li. Mo pa kone a ki pwin ki so zistwar vre, me se enn garson ki'nn konn bann moman difisil, enn dimoun ki'nn konn bann moman penib, me li'nn gard touzour le sourir. Mo pa pe konpar personn lor sa platform la a okenn zwer de foot, me mo pe anvi tou sinpleman dir zot, pou ki ena enn fin, bizin enn komansman. E zordi, mo ti pou dir, mo ti pou demann zot e mo ti pou exort zot, ki nou koumans avek sela. Ki nou koumans avek sa moman pou dir, Segner, mo donn twa lapermision azordi. Mo donn twa lapriorite. Mo donn twa laposibilite fer kiksoz dan mo lavi. Akonpli to gerizon e manifeste to restorasion. Si se sa zot dezir azordi, mo ti pou demann zot, tann zot lame o Segner. Dir, Segner, take my hand and let it be. E tann zot lame. Dir, Segner, trap mo lame. Enn lame ki pe ouver, ki pe dir, Segner, mo anvi ouver mo lame. Amenn to restorasion. Amenn to gerizon. Si se sa zot dezir, ouver zot lame azordi e dir, Segner, pran li. Take my hand and let it be. Mo anvi konklir avek sa. Sa fer efektivman, sa fer dezane e dezane ki mo'nn les Lesegner pran mo lame. Sa fer 26 an. 26 an. Defwa mo anvi ferm lame la, me mo realize ki tan ki mo pou referm li, mo pou retourn li a mwa, pa pou ena le plan Bondie, le plan de Dieu kapav et realize. Se pa open my eyes, se pa open my heart, me open my hand. Dir Bondie, ranpli mo lame ek to gerizon, ranpli mo lame ek to restorasion. Mo lapriyer ki nou kapav les Lesegner. Mersi, efektivman, host inn montre nou sa emoji la. Ki nou kapav les Lesegner pran le kontrol. Mersi, Megan. Efektivman, se sa. Si zot pa gagn le de me ansam, zot gagn enn sel me, se pa grav. Me antouleka, nou pe tou sinpleman dir, Segner, pran mo lame dan to lame. Azir twa. E les Lesegner pran le kontrol. Mersi, ma ser. Ok, sela pe dir, efektivman, pran nou lame. Nou pe priye ansam. Papa, to trouv nou lame ki pe ouver devan twa azordi. To trouv nou lavi, li kouma enn liv ki'nn ouver devan ton tronn. To konn tou nou bann defi. To konn tou nou bann challenge. To konn tou seki nou fer dan lesekre e tou seki nou fer an plin zour. To konn nou vre lavi e to konn nou lavi ki nou fer krwar ki nou ena. Demann twa pardonn nou. Pardonn nou, Segner. Kar tro souvan nou'nn viv dan plastik, nou'nn viv deryer makiyaz, nou'nn fer sanblan. Nou pa anvi et kom lepep Izrael pou al an deportasion ou an kaptivite. Nou anvi viv enn lavi restore avek twa, enn lavi de gerizon. Geri nou bann blesir emosionel, geri nou bann blesir fizik, geri nou bann blesir spiritiel e restor nou pou ta glwar. Ranpli nou lame, ranpli nou lame de to restorasion e de to gerizon. Kar se dan le nom e dan le merit de Zezi ki nou pe priye twa. Amen. Amen. E de to gerizon.